Үтүө күннэн, мин аатым Сандра Жагусова, кудрявый баттах маастара буолабын. Бүгүн буоллаҕына туох кыракый подросток оҕолорго кудрявый баттахтаах оҕолорго маннык уходун көрдөрүөм. Бүгүн биһиэхэ бу наһаа үчүгэй кукла курдук кыыс ыалдьыттыы кэллэ. Уонна үөрэнэр, таарыччы үөрэнэр. Бу маннык сахсахай, кудрявай баттахтаахтары били дьиэҕэ хайдах сууйуохха наадатын, хайдах курдуоххун наадатын билин кэпсиэм, көрдөрүөм онно. Билин тугунан суунаҕын, тугунаҕын? Head and Shoulders. Head and Shoulders, э? Бидди хунабын, онна смывайдым. Корнерин буйабын. Аха. Өттө. Аха. Бальзам кондиционер тутубаккын. Таранаҕын? Курана хадана таранаҕын да? Ага, таранач. Таран биһаан да, уонна? Ага, выпрямляйдаачын ду? Ага, часто. Часто выпрямляешь, да? Ага. Атын шампуны хуннахана хайыр ду раздражением барар ду? Обычно Head and Shoulders кэнниттэн маннык хайан хаалааччылар привыкайдан хаалааччыларса Head and Shoulders наар хуналлар. Онтон атын шампуҥҥа көһөр буллахтарына перхоть курдук кэлээччи. Ол иһин биир эрэ шампуньнан буолбакка, наар 2-3 шампуньнан одновременно чередуйдан сунахджахан надо боларса. Он правильно делает, делаешь то, что вот моешь только кожу. После шампуня обязательно кондиционер, бу только по длине. Бу манна на кожу буолбакка, вот только по длине кондиционер, либо бальзам обязательно надо использовать. Кондиционер хайыры? Увлажняет, потому что задача шампуня это только очищать вот кожу от кожного сала. Обычно маннык шампунялар вообще маннык лан тряпка курдук сууйа биһэллэр, онно хааллара биһэллэр ди. Ол оннукка, конечно, баттахпыт дэлби тостор, нуччалыы эттэххинэ пересушиваются, поэтому, ну, то есть шампунь манна кэлэн баттахын хайдахтан ыһыннаҕас, там увлажнение, питание оҥорбот. Били, у нас же есть ступенчатый уход для лица, ди, то же самое и для волос. Обязательно. Вот шампунь работает только на коже диибин, бу саалаҕан сууйар, сөп. Онтон кондиционер бу по длине уже маннык сымнатар, ага, разглаживает, увлажняет, оччоҕуна баттаҕын тостубат буолар. Онно били маннык обычно секис гына булаллар дии, иилистибэт буолар онно. Бу бэйэм баттаҕым краската хоох дии. Үчүгэй. Онна маннык сахсахай пушистай да буолар булаайы. Пушистай баттахтарга маннык каскаднай курдук, лесенка курдук стрижка наада буолар. Кыраҕын бу манна билигин объемун барыта аллараа сылдьар дьиэ. Ону маннык чуть-чуть лесенка курдук кырыттардахына, үчүгэй объемун манан эрэ буолбакка, бу манан эмиэ баар буолар. Кыраҕын чуть-чуть маннык ол иһин кудрявай баттахтаах кыргыттар бары маннык стрижкалара маннык атын-атын дьиэ уһуна бииртэн буолбатах дии оччоҕуна манна уже как-то уже другой образ получается. Все. Билим буланы хайдах суунаргын, хайдах сууйулларын, хайдах курдалларын билигин көрдөрөбүн, ол иһин билигин мойкаҕа барабыт. Баттахпыт көнө да буотах, кудрявай да буотах диэн хайыыллар сөп. Но непонятный ни рыба, ни мясо диэн хайыыллар сөп. Ону как понять, то, что у меня кудрявый диэн вопрос киирээччи. Оннукка улаана көстөр. Например, бу кираҕа көстөр дии, кудрявай буола сатыыра. Аны били сыыһа сууйарыттан, сыыһа бу уходтааҕыттан иһин били хитэри арыллыбат кудряшката. Онтон буллаана есть просто маннык волнистые волосы и есть прямые. Вот идеально прямые волосы, наоборот, редкость. Ага. А вот кудрявые, волнистые волосы алтон, алтон бес бырыһы население. Ону маннык суйдахтарына сразу көстөр, инчэҕэ инчэйдэҕинэ, ардах түстэҕинэ маннык эриллибитинэн киирэн барар. Это говорит о том, что есть потенциал, алата потенциаллаах эбит диэн. Муораҕа инхинньэнэ бараллар, онно оказывается кудрявая эбиппин иин дииллэр. Били влажность была дии. Вода должна быть теплой, прям горячей не надо. Хата саханы? 15. 15. Билигин обычно маннык подростковай хаастарыгар уже били уларыы буолар буолла дии гормонально. Ол онно кыратык жирнайдыыр буолан хаалан сөп, перхоттанар буолуохтарын сөп. Ол иһин уход обязательно надо менять. Ага, детский шампунь ииннин туттан бүтэҕин. Например, мин бу улахан уолум 12-лээх, онно уже маннык перхоттанар уол оҕо. Палата, ну, гормональные уже изменения буоларын көстөр, уонна уходун шампунь уларытыахпын наада диэн уже киһи билэр. Онтон шампуньнан били сууйаргар бу кожаҕын эрэ уйаҕын. Билэҕин дии. Тараабынык тыҥырахпытынан тараабаппыт. Тараадаххына тохтолору? Оттон хайдыан сөп. Микротрещинки на коже могут появиться. Кожа головы очень чувствительная сама по себе. Олин с ней вообще надо обращаться очень нежно и с любовью. Массаж таҥын сууйуоххун наада. Бу уһунун вообще маннык таҥас курдук аалан бүтүөхтээхпит. Колготканы хууйар курдук хууйбаппыт. Ни в коем случае. Бу туох тутуллуохтаах диэн хаалыам сөп. Бу шампунь тутуллуохтаах, кондиционер тутуллуохтаах, крем несмываемый уонна гель для кудрявых. Онно ол түөрт средства хас сырай уһуннахтарын аайы тутталлар. Сөп. Биһи климаппыт бээтэ бээтин наһаа сухой игин дии. Ол иһин баттахпыт оннукка пересушивается очень сильно. Поэтому прям ступенчатый уход обязательно надо соблюдать. Угу. В чем отличие средств от обычных, от кудрявых? Там в составе блин, силикон суох. В составе нет силиконов, которые впоследствии маннык утяжеляют волосы. Силикон диэн булаана маннык шампунь с кератином, бальзам с кератином иин бар булар дии. Ол оннуктары нужно избегать, у кого кудрявые волосы. Они маннык пленка курдук баттахха сыстаалалар, онно маннык утяжеляют. Көнө баттахтаах кыргыттарга ол наһаа диин маннык ыйаһыннаах, шелковистая баба баттах булан хаалар. Кудрявайдарга ол көҥүллэммэт. Ол иһин нужно переходить на средства для кудрявых. Оннуктар бааллар билигин. Российские бренды разные. Урут, например, Америкаттан заказтыр буоллахпытына, билигин российские бренды начали свои, свою косметику производить. Пробуй разные шампуни для кудрявых. Только бессульфатные, кстати, бессульфатный, тут туохха надо дииллэр дии. Бессульфатные шампуни на постоянной основе вообще туттуллубат. Тоҕо диэтэр, они ситэри сууйбаттар бу кожаҕын саалаттан. Поэтому, блин, идет постоянное недоочищение кожи, сало накапливается, ол иһин, блин, грибогу спровоцирует сөп. Ол иһин перхоть, себорейный дерматит, псориаз, курдуктар баалар. Ну, причин много, просто один из причин это вот неправильно подобранный шампунь, например, бессульфатный. Бессульфатный туттар буоллаххына, его надо чередовать с обычным шампунем, который имеет сульфаты в составе. Вот, оннук олин наар биир шампунун тутта сылдьыбаккын, уларыта сылдьан туттаҕын, онна куттаммаккаҕын пробуй разные линейки. Онно путем методом проб и ошибок уже бэйэн шампуҥҥун чувствуйдааҥҥын, хайыаҕын, булуоҕун. Олин конкретно бу шампунь эйиэхэ барсар, онон туттаҕын диэн хоох оннук. Миэхэ буллаана саамай эдэр, саамай кыра клиенткам хастаах үс түөрт саастаах клиентка кэлэ кып-кудрявый баттахтаах, кып-кырачаан уонна баттаҕа уже уһун уонна иилистэр буоллар даҕаны уже кондиционер иин туттуохха наада төһө даҕаны эдэр төһө даҕаны кыра оҕо буоллар да кыратык уһаата все иилистэр буолла алата уже кондиционердахтааххын кондиционер тохто куһаҕаны аҕалбат наоборот это облегчает жизнь и ребенку и родителю например. А, һуох, оннук буолбатах. Это просто ага, внешние какие-то. Бу кожабытын хуйдубут. Это отдельный этап. Правильное, хорошее очищение кожи. Сөп. Прям массажты. Маннык специально щеточкалар бар. Маннык щеточкалар, силиконовый щеточкалар бааллар. Шампуньна бараннар, маннык дэлби маннык ааланы, деген. Хаан силикон куттахан? Бэһээлэ, ол иһин наһаа аала сатаабатым сөп, ырааһа көстөр. А так били китибитин көрөн булайы. Ону прям для хорошего очищения, достаточно хорошего очищения бу маннык силиконовый туох үчүгэй баа булааччы. Наһаа үчүгдүк массажтыыр, улучшает кровообращение, в общем, бэйэтэ-бэйэтинэн массаж курдук буолар. Кондиционердыргар буллаҕына ыкпаккын баттаххын. Инчэҕэй буолуохтаах. Увлажнение за счет не только кондиционера, но и воды. То есть бу волосах должно быть больше и много воды. Оччоҕуна үчүгдүк эриллэр. Били-билин кураалан, хатаалан баран үчүгдүк эриллибэт. Көстөр баттайы тосто сылдьар иин булан хаалар. Ол иһин манна уубут элбэх буолан наада. Уонна кондиционербытын бу маннык инчэхэдии сразу хотуохпутун наада. Бу маннык курдук по длине бу кожаҕын таарыйбаккын. Маннык жирный ба оҥороҕо кожаҕын. Ол иһин бу маннык тэйэн бараҥҥын, тэйэн бараҥҥын хотоҕун. Бу хоттун дии. Манна хымныыр, онно дьэ тарыыгын. Тарбаххынан тараххын сөп, инчэҕэйдии. Бу кондиционердаатын дии, сымныыр оччоҕуна. Просто инчэҕэй буоллаҕына тараабаккын. Иилистэ сылдьар буоллаҕа дии. Бу кондиционердаатаххына хымныыр дии, чувствуйданар дии. Оннукка ылаҥҥын, дьэ тараан кирэн быраҕан. Атын сухойдуу Тарааныллыбат. Ага, сухойдуу вообще кудрявые волосы нельзя расчесывать. Мен, например, бу тарааммаккабын сылдьабын. Үчүгэй баайда кырдьар, иилистибэт даҕаны, хайаабат даҕаны. Наоборот, бу кондиционерданан бараҥҥын биирдэ тараныктахпын. По идее. Ачан били сухойдуу ылаҥын тарааннаххына тосто сылдьабын. Вот эти вот изгибы кудряшкаларын бар сирдэринэн барыта тостон-тостон маннык аллараа түтэ маннык убаан хааларчы. Ол иһин манныкка кондиционер и вода. Оччоҕуна чөбөйтүк без повреждений хайыр. Чөбөйтүк а хайыр сымнатан бу араар арахсар араара маннык. Аха, бастакы бириэмэҕэ маннык өр турабыт. Били эрдэ уходтабатах буллаан Бастакы бириэмэҕэ обычно маннык ваннаҕа дьэ чааһа-чааһынан ньаҕайданабыт. Онтон уже привычка буолуоҕа. Уонна ааһан иһэҥҥин олох минут 5-10 уже. Тоҕо диэтэр с каждым разом бу мантыкай блин накопительный эффект диэн баар буолар дьэ. Накопительный эффект, он с каждым разом бу мантыкайын хымнаан, хымнаан иһиэҕэ. Оччоҕуна уже ааһан иһэн түргэн буолуоҕа. Бастакы бириэмэҕэ айуу наһаа эрэйдээх, наһаа ыарахан эҥин дииллэр. На самом деле ыарахан буолта. Бу кудряшкаларбыт наһаа үчүгэй арыллыахтарын баҕараллар диэбит көрөҕүт. Көрөҕүн маннык тарааҕынан тарыаххын сөп. Начинай всегда с кончиков. Биэс саастаах эйин оҕолор кэлээччилэр уп-уһун оннук кудрявай баттахтаах кыргыттар. Наһаа үчүгэй көрөргө. Ону бу кыра эрдэхтэриттэн били 5-4 хаастарыттан уже били туохха сөпкө ухаживайдаан хаҥалаатахтарына үөрэннэхтэринэ бэйэлэригэр да чэпчэки буолуоҕа. Улааталларыгар баттахтарынан шикарный буолуо диэн бэйэм наһаам сырыым анааны. Мин бэйэм 2 сыллааҕыта биирдэ билбитим кудрявайбын. 2 сыл буолла. Онно 2 сыл бу кудрявай методынан туттабын. Онно сыл ахсын сыл аайы маннык өссө арыллан биэрэллэр. Бастаан наһаа маннык эриллибэт этэ. Бастаан маннык четкие, прям мелкие буотах этилэр. Бастаан хаддара атын хоостар этэ. Онтон дьэ били хибэкки курдук төһөнөн таптыыгын, төһөнөн били маннык уу кутаҕын, оччоҕуна хибэкки курдук бэйэтэ маннык астык арыллан иһэрим тиллэр кудряшкаларым. Все, бу кондиционербытын элбэх-элбэх ууннан сайгыыбыт. Чем больше воды, тем лучше. Манныкка бу инчэҕэй дааны сразу көстөр баттах эриллэрэ. Маннык аламмыт проверкалаах көрөбүт, например. Сразу эриллэрэ көстөр дии. Маннык жамкайдыыбыт. Оччоно биллэр. Кудряшка да кудряшка буотах ту. Маннык бу инчэҕэй маннык инчэҕэй эрдэҕинэ эриллэр буллаҕына уже кудрявай. Ну, это уже явный показатель, то, что кудрявые. Бу кондиционерген хайҕаатын е үһүс этап булар була уже билигин. Кондиционер кэнниттэн үһүс этапынан буллаана крем, несмываемый крем. Билиһэрэбитин креминэ паттымыланнан хотон баран, онну курдук обязательно баттахха эмиэ несмываемый уход баар буолуохтаах. Бу просто ууннан ыһабын, это просто вода. Тоҕо диэтэр кремы эмиэ инчэҕэй даҕаны оттуохтаахпыт. Көрөөрөрө маннык пульверизатор ханна эбит көрдөххүнэ ылынан биһэрһэ туһалаах баҕайы. Били сумма тиин күҥҥэр маннык ыстарына ыстарынаҕын ыстардаххына өссө эриллэн тахар. Кибэккиигэ уу кутар курдук маннык дьэ оонньоон биэрэбит. Чоба линейка баар Curl Rock and Roll диэн российский бренд именно для кудрявых девушек и для кудрявых парней диэн бээлэрин позиционируйдулар. Онно бэйэм эмиэ мына аҕалахпын баарым бу бренды. Чобай бэйэм бу кремы наһаа астынабын. Прям крем диэн несмываемый. Маннык бу маннык сахсахай кудрявай бутахтаахтарга обязательно хайан да надо. Все. Мантыкайбытын буллаҕына инчэхэй баттахпытыгар примерно маннык курдук. Все зависит от длины уонна от густоты волос. Төһөнү хайыргыт. Бу, например, хойуу баттаҕа уонна уһун оҕусча, олин достаточно бу элбэх диэн болар. Аны хайаххытын иннинэ обязательно вот растираешь на ладони. Крем, бу крем, крем плотный же. Можно даже переборщить олин сэрэнэн-сэрэнэн. Онно маннык подлиннее ылаҥҥын наносишь все это. Тары-тарыгы. Крем буллаҕына хайыыр. Бу уутун удерживает. Баттаххар. Удерживает влагу диэн болар. Мария маннык хайаан даҕаны кремнэниэхпитин наада. Оччоҕуна хандаҕас үчүгэй баа булар. Курбаат, хаппаат иин күн уотугар. Сразу хатыыр буолбаккын. Хин биир маннык ханна эрэ переборщите, где-то переборщите, где-то недостаточно нанесете или бу методом проб и ошибок реально киһи оннук үөрэнэр. Чувствуйду үөрэнэҕин, төһөнү хайыырбын диэн. Онтон маннык жамкайдыыбыт. Бу үрдүнэн өссө уу эбэбин. Прям чувствую, чувствую то, что вот воды не хватает. Утаппыттар аҕай, барахсаттар, үҥсэллэр аҕай. Вообще маннык киһи как живому надо относиться, Он уже чувствует. Обычно били маннык дииллэр баттаам наһаа куһаҕан, куһаҕан баттахтаахпын, иин диир конечно, оннук буолар. Баттаам наһаа үчүгэй, баттаам наһаа хойуу, баттаам наһаа уһун, иин диэн маннык бээҕин хайыым. Мысли материальные оннук буолар. Онтон маннык ыламмыт жамкайдыыбыт. Снизу берешь, сбоку көрөрө, маннык сбоку. Көстөр да? Снизу берешь волосы, маннык, онно жамкайдыыгын. Онтон төрдүс бүтэһик этап биһиэхэ гель диэбитим дии. Либо пенка. Либо гель, либо пенка. Это завершающий этап, который фиксирует кудряшки. Бу кудряшкаларгын ылан фиксациялаа бер, тута бер. Онтуката хоох маннык ыһыллаан, сахсайан, пушистай баабылан хаалар. Ол иһин гель тоже для кудрявых диэн баар буолар сөп. Маннык туох бар, эмиэ Прокудри диэн линейка, российский бренд тоже очень классный. Эмиэ аҕалыахпын баҕарабын. Крем, геля побольше возьмем, потому что он мягкой фиксации көрөҕүн. Есть мягкая фиксация, есть сильная фиксация. Бу мягкой фиксации мы побольше возьмем. Маннык курдук буолар. Онно эмиэ илиигэр маннык сотон бараҥҥын только по длине берешь, с кончика начиная. Онно ыламмыт эмиэ растираем. Куттамаккын. Наһаа элбэх индианааччылар. Тугар ону мана элбэх паайна хотто индианааччылара. На самом деле бу хас биирдии средство бэйэтэ туспа задачалардаах. Сотторбут аны туран эмиэ бэйэтэ туспа тохтаах суолталаах махровойунан туттан бүтэҕит маннык это бу одноразовые туттан олорон сөп а так махровойтан туохха микрофибровые полотенца диэн баар микрофибровай хотторго көһүөххэ наада тоҕо диэтэр махровой булааны аһара элбэх били влагатын ылаа иһэр баттахтан ол иһин эмиэ сахсытаа биһэр Ол микрофибровые полотенца онон буллаҕына кырара кира алларааттан ылаҕын онно маннык ыгаҕын. Жгутикка эриэн биспэккин онно таҥаһа аалар курдук аалбаккын маннык ааллыбат. Аккуратно вот прям лишний түһэ сылдьар уутун ыларгар да, например. Маннык аккуратно. Бүттэ. Элбэхтэ ол хотторно маннык аалыллыбат. Ни в коем случае. Сөп. Онтон курдаргар буллаҕына бээтинэн хааллараа биһиэххэ сөп. Естественным путем курдуохха сөп. Либо диффузорынан курдабыт. Фен маннык насадкалаах. Это диффузор. Кудрявый баттаҕы, если вы не хотите получить эффект Хагрида, да, бу маннык бээтинэн курдуллубат. Бээтинэн куртахан маннык хахай булан тахаан дии. Ол иһин специальная такая насадка есть. Ону кэтэрдэн бараҥҥын маннык курдуоххун надо. Здесь потому что за счет от воздуха, который вот дует в одну сторону, в одно место, атын баттаах сахсатан иһэр. А здесь вот за счет этих дырочек равномерно маннык поток воздуха, и поэтому маннык сахсаппатча. Бастаан мантан хаалыаххан сөп. Онтон маннык по прядочке Ылаҕын, үөһээ анньаҕын, онно курдук. Онно полностью куруор дылы тыппаккын, тараабаккын, маннык көннөрө хатаабаккын, эбии маннык тыт да тыт буолбаккын. То есть вообще куруор дылы олох оставляешь их в покое диэн курдук. Самай уһун чаккурдарбыт. Хойуй уһун буоллаҕына, например. Уонна ол иһин манна прям терпение, ага, бу диффузорынан куурдаҕына быдан эриллэр тахсар. Быдан үһээ маннык тахан биэрэллэр. Ага, и токтора, завитоктора быдан четкой буолаллар, чем обычно, чем естественно высушить. Пока пока Рима раз, два, три тахпын арыйарха. Маннык гынаммыт бу объеммутун кыратык эбэн биэрэр Эмтэбит. Тараабаппыт. Ни в коем случае илиибитинэн тараабаппыт. Сөп. Чуолкалаахпыт диарба. Чуолкаҕын туспа хайыыгын, һэ? Туспа маннык инчэтэҥҥин туох иннигэ. Так маннык тытыма. Үчүгэй маннык. Манныга быдан ордук. Видина. Представление көрдөрөм. Так. Раз, два, три. Да. Жестко, да? Жесткое. Знаешь, пригорлиттер дии, вообще прям спиральки. Оны ханнах спайдар көр? Тытан көрөр? Ди. Мені мынык обычно мынык хадера пушистый баалаачы, оны хадера мынык твердый курдук балаачы. Сухой бай. Сухой баалаачы. Билигин элбэх бааны как бы нанесли, ди. На, нету такого чувства, да, липкости. А, липкости нет. Ага. Тугара бар курдук хохти. Наоборот, как будто. Легкую булаллым. Тиллиби курдук ти наоборот. Манна кананган проборгун уларта хаджар бол, ха? Часто меняй пробор, либо в эту сторону, либо в ту сторону. Нар биир проборда хаджар сыха. Үөрэнэн хаалар. Аха, нар биир проборда хатахан үөрэнэн хаалар, онна тарахайдаммыт курдук көстөр. Үөрэнэн хаалар. А мен тох Линия баран хаалар дии, оны кэҥээн хаалар, үүммэт буолар онно баттах. Здесь маннык уларытаҥҥын ты получаешь объем. Мини-версия меня вот так. Ачейджи. Көрдү? Так намного лучше выглядит. Ага, намного лучше. Өссө арыллан иһиэхтэрэ. Уходкун примерно өйдөөтүн дии. Примерно маннык постоянно, маннык сууйан, маннык куурдан привычкаҕа киллэрэҥҥит уже хайыгыт үөрэнэҕит уонна сыл ахсын маннык арыллан, тиллэн иһиэхтэрэ чобаайтык. Мин вообще изначально билэр этим маннык пудроватахтаахпын но настолько пудроволоҕун билбэтэҕим, честно слово, вообще ну маннык мин просто маннык мин курдук оҥоруохтара дии санаабытым. Ону вообще аппытым буолааллайы. Инникитин бу маннык кудрявый методынан тутар булуом. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук миэхэ көрдөрдүм, бэйэҕит эмиэ маннык өйдөөбүккүт буолуо. Если вы начнете с малых лет учить их правильно за ними ухаживать, бэйэлэрэ да эрдинэн бүтүөхтэрэ, бэйэҕит эрдинэн бүтүөххүт. Уонна с каждым разом они будут еще лучше. И никогда не забывайте то, что наши волосы – это визитная карточка.